Hambai ma rwo. Tini chwng Sarat Chaudhary bisio, joto bisio no chwng omo hai khe kwplai ni sal palaio, kwplai wnglaimani sal palaio. Tini o elaka o prai chaita jaga tongo, kwrwng bwrwi o. Hai phano chwng tini oro teisa kwtal khai nugo je o bisini no chini takhuk songrok jora kaisa o chwng bai tongmani no. Hai phano borok tini IPFT ba BJP o thangkha. Hai phano chini bisingo kuno agi bo kuno walai suklai kwrwi. Chini oro kuno amtwi kwrwi. Borok bujikha. Bwskangni salo Tiprasarok mwthangjaknani khai khoroksa se chini ojoma leader, abo wngkha Bubagra. O Bubagrani netritweno, o Bubagrani phan baino, o Bubagrani thansani mari baino Tiprasarok thinango mwthangjaknai hinwi borok poito saui, kuno without condition, kuno condition kwrwi tini borok Tipra Motha o phaikha. Chwng kha bai khuk bai khlaiwi borokno lamsokha, ebong bwskangni village committee nirbachono borokno twino, chwng jotono twino oro kaisa naithok kaisa bisi ekta mane gramni sorkar, ekta village government je chwng khlainani thangwi tongo. O jaga bo borok bo ongsidar wngnai, chwng je manmani borok mannai, borok manmani chwng mannai, thansa khlaiwi, thansani marino, Tiprasani thansano chwng teibo o Tipra haste o, o hayungo phunukna bagwi borok tini kha bai khuk bai phaima bagwi borokno kha bai khuk bai khe ang lamsokha. Hambai. আমাদের মিডিয়া বন্ধুদেরকে জানাই স্বাগতম এবং অভিনন্দন। আজকে আমরা শরৎ চৌধুরী বিসি, শরৎ চৌধুরী বিসিতে আমরা একটা বিজয় উৎসবের আয়োজন করি। এই বিজয় উৎসবে এই এলাকার সমস্ত ধরনের জনসাধারণ উপস্থিতিতে আমরা আজকে তিপ্রা মথার যে বিজয়ী প্রার্থী হয়ে আমরা আজকে বিজয় উৎসব করি। এই এলাকার দীর্ঘদিনের বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের সমর্থিত যারা আইপিএফটি বা বিজেপি বা সিপিএম, তারা এবং আমাদের মহারাজার, বিশেষ করে মহারাজা বলছে, নির্বাচনের পরেও যদি কেউ আসতে চায়, মানে, তাদেরকে আমরা ভালোবাসার মাধ্যমে আমরা দলে টেনে আনতে চাই। আজকে রঞ্জিত দেববর্মা থেকে শুরু করে আমাদের মালিয়ামুড়া এবং এই এলাকার দীর্ঘদিনের যুব নেতা নেতৃত্বরা, যারা আইপিএফটি দীর্ঘ বছর ছিলেন, বিজেপিতে ছিল, তারা স্বতঃস্ফূর্তভাবে আজকে তারা নিজেরা স্বউদ্যোগী হয়ে, কোনো কারোর কাছে কোনো যোগদানের জন্য প্রেশার সৃষ্টি হয়নি। তারা নিজেরাই মহারাজের যে হাতকে আরো শক্তিশালী করার জন্য আগামী 2028 সালে ত্রিপুরা রাজ্যের একটা ঐতিহাসিক একটা দিন রূপ দেওয়ার জন্য তারা সংকল্পবদ্ধ হয়েছে, যার জন্য আজকে তারা 15 পরিবার, প্রায় 60 ভোটার আজকে মহারাজার তিপ্রা মথার দলে তারা যোগদান করেছে। এতে আমরা খুবই সন্তুষ্ট। Bisi romwino nwng to BJP samung khai tongo. O bisingtwino rwksawi tini Tipra Mothani jeta bana rom phaimani. O mul bisoino tamno uansugwi. Emne BJP o kunu pod rogo da to? Sarat Chaudhary kha ano lead khai tongmani. BJP ni da. Bwswk family tubui phaikha nwng tini? 15 family. 15 family. 60 bhitor. Agami din rogo tebo tongnai. Tebo tongnai na? Nini mung? Pinjil Debbarma. Ha? Pinjil Debbarma. Pinjil Debbarma na? BJP suromwi obo hai khe samung khai tong? Bisi bwswk romwi samung khai tong? 5 bosor. 5 bosor romwi na? Ani khani takhuk tei bukhuk tongno ang Durga Puja no lamsogo. Tam kisa se bo. Puran phuli.